helo. Croeso I am hanes. Wel, heddiw hanes. Aha! Harri Tudur. Harri Tudur. Cafodd Harri Tudur ei eni mwy na 500 mlynedd yn ôl. Cafodd Harri Tudur ei eni yng Nghastell. Yng Nghastell Penfro. Ble mae Castell Penfro? Yma. Oedd pawb yn hapus? Na. Yr oedd hi'n amser rhyfel. War. Yr oedd 2 ewythr, Uncle Harri, yn ymladd I fod yn frenin. Wel, pwy di hwn? Aha! Dyma tad. Dyma tad Harri Tudur. Sut ydych chi? Wedi marw. Roedd tad Harri Tudur wedi marw cyn I Harri Tudur gael ei eni. Felly, mi oedd ewythr arall, Uncle arall, yn edrych ar ôl Harri. Uncle Siaspar. Uncle Siaspar, Uncle Siaspar. Wel, mi oedd Harri yn bwysig iawn. Un diwrnod, mi fyddai Harri yn frenin. Am bod Harri yn bwysig, roedd pobl am ei ladd. Ei ladd, kill him. Roedd William Herbert yn ddyn drwg. Ti'n hogyn drwg, William Herbert. Pan oedd Harri yn 4, 1, 2, 3, 4 oed, fe gipiodd, kidnapped William Herbert Harri a mynd â fo I Gastell Raglan. Ond, fe ddaru William Herbert edrych ar ôl Harri. Da iawn, hogyn da, William Herbert. Ond, pan oedd Harri yn 12, fe gafodd William Herbert ei ladd. Harri, ti'n jinx. Ac aeth Harri yn ôl at Uncle Siaspar yn Hastell Penfro. Oedd pawb yn hapus? Na. Roedd pawb yn poeni. Roedd hi'n beryg. Dangerous. Felly, dyma Harri a Siaspar yn mynd I Hong Kong. Ac aeth pawb I fyw yn hapus I Ffrainc. Wel, byw yn Llydaw, Brittany. Aeth pawb yn hapus. Cyn hir cafodd Harri bacad o grys. Cyn hir cafodd Harri lythyr o Gymru yn dweud bod ei ewythr, Uncle Richard, yn frenin. Roedd pawb yn drist. Roedd pawb isio Harri yn frenin. Felly, dyma Harri a 5,000 o filwyr o soldiers yn neidio ar 15 holongau a hwylio am adra. Hore, meddai pawb. Na, meddai pawb wedyn. Daeth hi'n storm ofnadwy. Lladdwyd lot o soldiers ac aeth Harri nôl I Lydaw. Yna yn 1485 aethon nhw nôl. Diolch. I Sir Benfro. Cerdded ar draws Cymru. Ac yn syth I Bosworth. I ymladd. Cafodd Uncle Richard ei ladd. Ac fe gronwyd Harri yn Harri y cynta. Na. Harri yr ail. Na. Trydydd, pedwerydd, pumed. Na. Chweched, seithfed. Harri'r seithfed. Ac fe fuodd yn frenin am 24 o flynyddoedd tan iddo farw yn 1519. A Harri
oedd y brenin ola I ennill raffl. I ennill coron. Mewn rhyfel.